¿Por qué no solamente escriben? ¿No conoce su historial médico familiar? Tiene que indagar. No te está juzgando, mi amor. ¿Y qué si, no sé, si algún familiar tuvo presión alta o diabetes? O el gen que hace que tengas una membrana entre los dedos de los pies y te sea imposible usar sandalias. Sí, además los negros no las usan. Es cierto, mi amor, nunca. Se endurece el talón y se ven feos los dedos. Oye, ya probé todas las páginas de ADN. Amor, hasta descubrí que tal vez estoy relacionado con Cleopatra. Y que soy un veinteavo irlandés. Sabes que mi padre es juez federal, Alan. Te lo he dicho millones de veces. Estará feliz de ayudarte a buscar a tu familia. No, hombre, ese hombre no me soporta. Empezó a odiarme cuando tú empezaste a amarme. No quiero deberle nada a ese señor. Oye, Alan, si esto es tan importante para ti, como dices